Ar fed lenn a zo ur redi hag a zo ken diazez hag ar redi alaniñ neuze a lenn hag a zo alan e brezhoneg hag a zo ivez ar minaoued da lavaret eo e penn kentañ pa 'm boa kroget e ouezen dija e vije feuket tud zo gant ar pezh e oan o vont da skrivañ. E em eus skrivet 14 pennad ha 60. Bez' eus bet tud o kemer perzh da lavaret eo o tivizout dindan ar pennadoù div wech warn-ugent, met ne dalv ket ez eus daou zen warn-ugent deus kemeret perzh e mod-se. Dindan 15 vloaz ez eus bet 800 gwech pe 900 gwech tud o kemer perzh, o lavaret traoù dindan ar pennadoù. Evit ar re a lenn ingal ez eus 50 den a zo koumanantet. An hanter anezho a resev un dra bennak dre bostel pa skrivan hag an hanter all a ya da welet emichañs war war ar blog war WordPress. Ar pennad brudetañ e 2023 a oa war Karante digarante gant Goulc'han Kervella peogwir e oa lañset un diviz da heul hag Hag aze ez eus pemp gweladenn hag 50 evit an dra-se. Setu. Met d'am soñj eo ral a wech e vije graet muioc'h. Da lavaret eo ar re a zo koumanantet a zo da lenn a-wechoù. Hag a-wechoù ez eus deizioù ma 'z eus daou pe dri den a zeu da welet. Kazi Kazi bep tro ez eus kentoc'h etre c'hwec'h ha c'hwezek a lavarfen. Gouzout a rez? Ya, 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 ya. Bep tro ma teus unan bennak a ra lenn ne ouezez quoi. Ya, met ne ouezan ket piv eo. Non, mais gouzout a rez Ur gartenn a zo evit lavaret deus peseurt bro e teu. Neuze ma ma'z eus tu deus deus broioù pell e ouezan eo spam kentoc'h. Mais non, ne c'hoarvez ket kement-se. Neuze un den un deiz evel ar re all, ar c'hentañ a viz Kerzu e oa e oa deuet c'hwezek den da lenn d'an nebeutañ un dra bennak gant seizh lennadenn warn-ugent enno. Setu. Neuze evidon, evit ar pezh ez omp, evit an niver a dud a anavezan a lenn e brezhoneg, me zo me zo laouen deus an disoc'h, ne gredan ket e c'hellan ober gwelloc'h a se. Ha forzh penaos ne oa ket ar pal ivez. Ar pal a oa just tizhout ar re a oa dedennet, met n'eo ket va fal ober un niver bras a weladennoù. Neuze perak em boa c'hoant d'ober se? Ba respont d'un ezhomm diabarzh da gentañ. Ezteurel diwar-benn ar pezh a lak bev an hini, ar pezh ne gaven ket pa'z aen d'an ostaleri pe da lec'hioù ma oa tud ur wech ar bloaz, bon, e Karaez, ez aen da flapat un tamm gant Mikael Madeg. Setu, bet ur wech ar bloaz n'eo ket kalz, quoi. Lenn ul levr zo evit eskemm gant an dud, me wel an traoù gant e-mod-se ha benn ar fin veze freustret ac'hanon gant ar fed pas gellout ober. Gouzout ar pezh a soñj ar re all hag ha setu. Enfin, ar re all, kredabl az peus desket ez eus meur a feson da welet an traoù. Ya, just a-walc'h. Ya, setu. Meur a lenner. Ar re all. Tout. Ba, ket tout ar memes tra. Ba, forzh penaos ne ouezin ket, me ar re a zeu da lavaret traoù, dedennus atav. Ya, n'int ket a-du ganin, non. Neuze aze eo ur raktres modest, ar pezh a lavaren, me ne lavaran ket e ran skrid warnerezh tamm ebet. N'on ket bet stummet, n'em eus ket graet studioù lennegel, ne labouran ket don war stumm an traoù kennebeut, skrivañ a ran evel ma teu e teu, hep labourat war an traoù. Rak lenn a ran memestra evit pas leuskel fazioù koukoug, met a-wechoù e vez kavet gant tud all. A-wechoù e vez ar goukoug memestra. Ya. Hag n'em eus ket kalz amzer evit en em soñjal ur wech ma 'm eus lennet un dra e tremenan un dra all hag ez eus traoù all d'ober er vuhez neuze e vez graet diwar-dizh. Hein. Ar pezh a vez a gav drol an dud a-wechoù eo ne zibaban ket oberennoù a dalv ar boan. Ya, mais en ur mod e komprenan ben, Pa vezez embanner, da skouer, e kavez drol ne vez ket komzet deus al levrioù emaout o paouez embann. Peogwir evito, unan a ra skridvarnerezh etre klochedoù a zo unan a zle brudañ ar pezh a vez graet el lennegezh brezhonek. Mais n'out ket ur VRP. Ur saoboent eo. Ya, setu, me a vez lavaret an dra-se din a-wechoù, met ne gemerez ket an traoù nevez e mod-se e vez graet evit... Mais ma vefe kaset dit digoust en da voest-lizher hag-eñ e rafes? Bah oui. Nann, ne ran ket. En em soñjet, en em soñjet on war se. Mais non, gwelloc'h eo din bezañ dieub. Ok. Ha prenañ. Non, mais c'est ouais, juste. Ya, gwelloc'h eo din prenañ. Lennerez vat. Ya, met a-wechoù ne c'hellan ket prenañ, ne ran ket, quoi. Enfin, gwelout a rez, ma, ma profez unan bennak Oh, oh, an amzer ez ama din ivez. Pas en un doare systématique, ha ne vo ket de retour d'ascenseur, quoi. Setu. Perak e ran se, ba, peogwir evidon ez eus traoù ne gosaont ket hag evi, evidon e eo pouezus gwelet penaos petra eo ar skrid a ya war gosaat, petra ne chomo ket ur wech ma, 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 mo me skrivagnerez leusket un dra bennak goude pet dek vloaz ez aio d'ar blotoù pe ne vo ket mui lennet gant an dud pe ne dalvezo netra ebet ken. Ha se zo aes a-walc'h da welet pa lennez traoù a zo diamzeret benn ar fin. Neuze e kavan dedennus kement tra a lennan me 'meus ma ran ur seurt poubellenn a-wechoù, kement tra a tremen dirazon a gemeran. Met kavout a ra din e vez desket e mod-se ur bern traoù mont 'barzh a bep seurt sujedoù ha ne soñj fez ket ma na fez ket da gemer da levrioù 'barzh gouestoù levrioù pe levrioù drol. Setu. Neuze ar pezh a ran n'eus netra da welet gant live studiadennoù Pierrette Kermoal da skouer. Skrivañ dezhañ. N'eus netra da welet da vat. Dre-se, dre va blog e lakaan al levrioù da ba, diouzh live an dud ha n'int ket a vicher peogwir e kav din ez eus atav ur seurt pazenn ivez etre an dud ba, a zo 'barzh al lennegezh, a zo bouezet da lenn hag ar re o deus kroget gant ar brezhoneg ha prenañ ul levr dija zo ur seurt darvoud en o buhez. Setu n'emaint ket o vont da lenn traoù kompliket diouzhtu, ne ouezont ket pelec'h kavout an traoù-se. Aze eo evit n'eus forzh piv, n'eus forzh peseurt live deskadurezh, n'eus forzh peseurt live brezhoneg, mat eo an dra pobl en ur mod bennak. Neuze petra zo en halen, un ali war an tomm, un deiz deoc'h, a lennadenn da lennadenn, din da zerc'hel soñj, hag va zoare-me da gemer perzh e buhez ar brezhoneg bemdez ivez, peogwir ne welan ket kalz tud, neuze va skodenn eo en ur mod. Emaon o vevañ gant ar brezhonegerien dre an dra-se. Ur ger-stur memestra, chom dibleg e-keñver va soñjoù. Pas ba, chom feal d'ar pezh em eus santet d'an taol kentañ hag pas plegañ d'ar pezh e ouezan a vo diaes ur wech ma vo lennet gant an den-mañ-den n'eus skrivet pe n'eus reizhet pe n'eus embannet pe n'ouzon ket petra. Setu. Aze n'eo ket ar pep aesañ da ober. Hag a-wechoù e tlean lavaret en ur gosaat n'em eus ket kement a galon evel em boa gwechall. Hag marteze em eus desket ivez. Hag ez eus levrioù zo ne gredan ket skrivañ diwar o fenn. Neuze ar pezh em eus divizet d'ober peogwir evidon eo pouezus an istor deizlevr memestra. Eo bez eus ur blog off bet ar fin. Neuze pa vin marv, unan bennak ac'hanoc'h a c'hello embann tout al levrioù 'meus ket kredet lakaat. Dasper levrioù mignoned hag a vez feuket bep tro ma lavaran un dra diwar o fenn pe setu pe levrioù ivez E galleg pe yezhoù all n'em eus ket c'hoant e vo gouezet gant ar bed a-bezh e lennan anezho. Ne lennan nemet se, patrimiz, pe setu. Ret eo gortoz e vefes marv evit lenn se. Se zo trist Bah non, se zo ar gevred an dra a lak ar vuhez da vezañ dedennus, juste voilà. Setu. Petra a ziskouez? Ba ne vez ne vez ket skrivet nag embannet en aner peogwir estregedon ez eus tud all a zeu hag a mais non mais da'm soñj eo pouezus memestra peogwir ral a wech e peus un distro war ar pezh a embannez. Me 'm eus gwelet an dra-se n'ouzon ket hag-eñ eo aes mont en darempred gant an dud a skriv met ne gav ket din kement-se. Ne vez ket lennet evit harpañ stourm ar brezhoneg nemetken, da lavaret eo ez eus tud eveldon pe evel an dud a zeu amañ ba, a lenn evit o flijadur hag evit o displijadur ivez. Met n'eo ket anat, met a-wechoù pa gomzez gant an dud pe pa glevez anezho barzh an tele brezhoneg e welez tud evel Lena Louarn a lavar ba me a bren levrioù met ne lennan hini ebet ne meus ket amzer. Ha skrivagnerien zoken a lavar ah ba skrivañ a ran e brezhoneg met lenn met ne ran ket met me 'meus e galleg ne 'meus ket lennet ul levr en va buhez skrivañ a ran setu tout. Anavezout a ran daou d'an nebeutañ deus lavaret se barzh ar radio ur wech bennak met me zo alvaonet. Piv eo egile? Piv eo? Ba n'eo ket te d'an nebeutañ. Non, bez eus... Non, ne lavarin ket. Entraîné, Ket possible. Petra petra 'mije lavaret sañset? Hein? Non, non, ne lavarin ket piv eo, met n'eo ket te. Bez' ez eus perzhioù lennegel, denel, magus en hol levrioù, met da'm soñj n'eo ket evidoc'h e lavaran se evel-just, met evit tud all n'ouzon ket. Da'm soñj eo ur seurt gwerenn da ziskouez seurt traoù. Komz a ran ivez deus al levrioù e yezhoù all, peogwir eo un doare da vont 'barzh ar brezhoneg ha da gaout ur soñj war-gil war al lennegezh vrezhonek a skrivomp ivez hag ba, da geñveriañ, da welet penaos e c'hellomp e c'hellomp mont war-raok an an dra-se ivez. Setu. Neuze va doare da gemer perzh eo mont war-raok ar bed, heñchañ ar skrivagnerien, an embannerien, dre reiñ pour, dre reiñ trichin, met pas me nemetken, met tout an dud a zeu war an dra-se. Lavaret ar pezh a c'hortozan e vo embannet a-wechoù e laoskan un dra bennak eo se. Ah, gwelloc'h e vije, ma vije graet gant Pascal Hervio levrioù un tammig hiroc'h. Bon, bah setu, 2D. Liaison peus bet. Displegañ perak on dipitet ha penaos e vije bet gwell, gwelloc'h hervez va soñj, met da'm soñj ma vije galleg, 'mije graet ivez, met bon, ma vije echu en un doare disheñvel, pe aze n'eus ket lusk, bon, bah n'ouzon ket hag-eñ e teuio ar skrivagner da lenn, met ma teu marteze e soñjo cheñch un dra bennak war-lerc'h, n'ouzon ket. N'eo ket gant ar spi da vezañ selaouet forzh penaos. Dre redi eo e ran va soñjoù neuze. Setu un doare ostaleri eo, met deoc'h-c'hwi eo da, da, da bakañ ho panne ho-unan dirak Espagnol. Ici, on peut amener sans manger. Un dra bihan c'hoazh. Perak e vank ostilhoù all a seurt-se, pe a seurt Ar seurt-se pe a bep seurt, da'm soñj, me n'eo ket a-walc'h. Ret e vije da bep hini ac'hanomp ober seurt traoù, lavaret ar pezh a soñj diwar-benn ar pezh a lenn hag all. N'eo ket boaz kement-se ar skrivagnerien vrezhonek e vije komzet krenn-ha-krak dezho. N'eo ket aes peogwir en em anavezont holl. Ret e vije reiñ ar pleg d'an dud e vez soñjet traoù diwar-benn ar pezh a skrivant, met n'eo ket o fersonelezh a zo taget. Brudañ hol levrioù hep livañ gevier. N'eo ket bruderezh just a-walc'h 'm eus c'hoant da ober, met ma vez komzet diwar o fenn e vez roet marteze c'hoant da brenañ lod, pas lod all. Heñchañ ar prenadennoù evit an dud, heñchañ ar pezh a vo skrivet en dazont, met n'eo ket un urzhiad. Hein. Unan poellek Non, bah, n'ouzon ket. Ne ouezan ket petra dalv ar pezh 'm eus skrivet. Setu, neuze, keit ma vo Alan e vo Alen.